Паян Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗн Варнавӑн ҫуралнӑ кунӗ. Архипастыра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Христос воскрес! Воистину воскресе! Паян Варнава митрополита Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 84 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗ. Чечек ҫыххипе Мускав Кремлӗ кӗнеке парнелерӗ. Михаил Игнатьев республикӑн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Варнава митрополит республика Пуҫлӑхне тав сӑмахӗ каларӗ, Чӑваш правительстви малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Варнава митрополит Шупашкар кафедринче 40 ҫула яхӑн вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӑрӑшнипе икҫӗре яхӑн чиркӳпе ҫичӗ мӑнастире юсаса ҫӗнетнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.